Bentar bol, bentar bentar. Bentar bentar. Jalannya masih rame bolo. Yo geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Idam, jangan lupa apa? Jangan lupa los karena yo geng, kembali lagi dengan saya Idam yang menjadi city konten siang hari ini bolo. Ya, ini saya mau gas ngalor bol, gas ngalor sekalian mau COD Cuphead saya itu yang kemarin saya tukar ke Mega Pro. Ya ini kan saya pakai Cop Gelmax bawaannya, tapi yang kemarin itu saya pakai yang Cop Mega Pro sudah saya beli. Itu ternyata oblak bol. Oblaknya itu karena nokene pas posisi, wah ada idamanmu bol, ada idamanmu ya. Itu pas posisi apa itu namanya, pemasukan noken itu tidak pas ya, jadi kan itu nggak sesuai, terus oblak pas posisi gigi timing dan apa itu namanya cabelnya itu. Bentar. Hari ini ya ini termasuk ya cuacanya cerah bol, cuaca cerah alhamdulillah bolo. Biasanya itu hari ini itu mendung bol, mendung gerimis angel. Ini sebelah kiri ada idaman bolo. Ya saya agak ketar-ketir bolo. Ya dikarenakan sebelah kiri ada idamanmu. Tapi nggak apa-apa, nggak los. Ya termasuk ya saya jual itu nggak gimana ya, nggak mahal-mahal bol. Kan biasanya itu pop set capel itu kan rata-rata punya Mega Pro tirap itu kan harganya kan tergantung 100, kalau nggak lebih 50. Ini saya jual 700 bol, saya buka harga 750 ya. Jadi ya apa itu dikasih noken besar ukuran lift berapa ya, itu nggak tahu bol, oblak di motor saya itu. Nah terus saya kasih di kop di kop, maksudnya di motor teman saya, kopi itu aman-aman aja. Nah maka dari itu masalah itu apa saya juga nggak tahu, dan akhirnya Cop Gelmax saya ini saya blus nih ya, jadi kayak gitulah bol. Tapi nggak apa-apa, nggak los pokoknya. Di blus nih, di mbak nih ya, di padiak nih. Mati nggak? Oh itu bol, kemarin mau ngonten itu kehujanan bol ya, jadi ya pulang lagi. Yes, nggak apa-apa pokoknya nggak les ya. Malam minggu kalau nggak hujan saya buatkan konten Sabtu gaul bolo ya. Pokoknya doakan aja muka nggak hujan area Tulungagung sampai ngalor bol. Wih anak bol, jadi pokoknya seperti itu bolo. Ya yes, pokoknya apa itu namanya, ikuti terus konten saya ada. Pokoknya jangan lupa like, comment, subscribe bolo, mohon dukungannya. Pokoknya pesan saya jangan di skip supaya kedepannya saya makin semangat dan bisa untuk memberikan konten-konten untuk kalian bolo. Yes, pokoknya saya mohon dukungannya. Ya oke bol, seperti biasa saya skip dulu soalnya ya perjalanan masih jauh ya. Nanti pokoknya kalau sudah mau sampai saya on cam kan lagi bolo. Pokoknya pada los. Ya oke bolo, ini apa, baru hujan bol, hujan badai.
angel sih. Baru hujan badai tadi saya berteduh sebentar. Janji jepret cuk. Bismillahirrahmanirrahim. Jepret cuk. Bismillah. Ya ini saya berteduh bentar dan ini kita gas ngulon bol. Kita gas pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Baru hujan bal, hujan deras pol, hujan badai. Nah, padahal arah ngulon itu padangnya kayak gini. Cuk. Bawa mantel nggak kepake. Tapi nggak apa-apa, emang agak males bal saya. Saya bersihkan dulu bal. Wah. Ya tadi pada saat saya OTW ngalor itu sudah saya record pas ke OTW ke kota ngidul. Ya alhasil ya gagal bal, dikarenakan ya itu mungkin ya slot memorinya agak rewel, jadi ya macet mati gitu bal. Angel, tapi nggak apa-apa, kita ulangi sekali lagi bal. Ya semoga saja nggak merembet ke mesin. Biasanya kayak gitu bal, kalau rewel itu di camp kalau rewel itu kayak gitu, memori nggak pas, nggak bisa nge-record, jadi ya mati. Angel. Tapi ini alhamdulillah bisa nge-record bal. Ya mohon maaf kalau ada percikan air bal, soalnya masih gremis dikit ya. Pokok panggal los. Jatuh gimana ya, akhir tahun ini emang hujan itu hampir setiap hari bolo, hampir setiap hari. Jadi ya kalau ikut ke mana itu, ikut acara-acara, anjing nyiprat cuk, jancuk itu mati gak. Tapi ya itu kalau ikut acara CB ya pulangnya hujan-hujan ya, angel. Ya bentar bro. Nyiprat cuk, matane. Yes, pokoknya semoga saja nggak ada yang parah lah. Apa itu kamera saya. Yes, pokoknya bismillah. Yo mbak. Ini arah ngulon bol, mau pulang dulu coba. Ambles cuk, bol, wis angel. Padahal kemarin saya berteduh di situ Wah, untung nggak ke situ. Mati kah? Oh alhamdulillah nggak mati bol, alhamdulillah. Yes, pokoknya aja rewel angel kalau rewel. Ya pokoknya tiap hari saya sempatkan buat ngonten bol. Wes pokoknya saya sempatkan ini. Ya kemarin itu sudah ada yang menanyakan juga angel. Pokoknya pesan saya nontonnya jangan di-skip bol, supaya saya itu ke depannya biar tambah semangat bolo. Kayak iki piye to Kang jancuk. Wah, angel. Yo. Lan apa? Masyarakat Indonesia is angel. Iki pake nyebrang nih lagi. Ade, wah. Matane. Kita ambil kanan, bro. Langsung kita pulang, wis. Nyomber. Yang naikin emak bolo. Coba tak ngusapi kamera sih bol. Yo ijo. Ayo. Ijo Kang. Saya itu emang agak males keluar hujan bol. Ya mau gimana lagi? Apa itu namanya, halangannya kayak gini. Wes nyiprat cuk, awas cuk, ancuk.
bawa mantel nggak kepake. Angel tapi nggak apa-apa, emang saya agak males kalau pakai mantel bol, risih gimana gitu. Oke, kita ambil kiri bolo dan gak pulang. Angel adem itu bertentu gitu ya 1 jam ya bol. Ya oke bolo, saya akhiri konten pada sore hari ini dan saya sangat berterima kasih pada kalian yang sudah menonton dari awal sampai akhir, dan saya sangat berterima kasih pada kalian yang sudah subscribe, dan yang belum subscribe mohon di subscribe bolo, karena satu subscribe adalah semangat saya bolo. Ya oke bol, sampai ketemu di konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa awas. Oke, kita pulang bolo.